NGO APHLC pu nanga chong hudun amen APHLC amen nanga chong hudun atum ha la horijan anatulone pilone kedam amasi alatum boro atum ben mes kosari atum ben char de prat de lagani tum kadoi ta ili tum kadoi ta thek long hur lo apran ke Agustin Kramsa si kai bong ke en papran lama thala boro pietum Agustin Kramsa pan ar de prat amat Agustin Kramsa tahala boro pie pan ar de dun du prat la pulhe lang nu dak le son ke kachar dep ke la pu sita chok chelo la ke ni tung ning dok de jok ta ning dok de mutela song bong la boro ta ho ka de tom hanta naga ta ho ka de tom handa ni li si long le pi vare pu si ki pu long le ki pi ke la ke long le ke jor po ili tum ke chini la pu border na tu ke la ke Agustin Kramsa se ke cho yot po lamang itum arju long ur lo ka de ta la si eke market pu pin ni ta ke do ilo la so lamang itum arju long labang ke ahok he ma labang ni li pudam itum te sita labang ke chethan hur kai kita la pu akoi son bang ke long le jong si neli si ki pi ulotante long le ahem phu ke Karbi Anglong Autonomous Council si ahem phu alang litum a permission ave pin ke jok seta long le ke piun e jok apana piun e ki jor seta a permission nangji until la bisaralam neli ke jor ho neli ke pio ho hala Autonomous Council Karbi Anglong Autonomous Council tum nang dodun clip pe pot lo anta a EM da Omor Singh Tisola Land and Revenue ke lande alang litum si abinong gen neli ke chopodun depin lo da lage la non NGO APHLC pu chikrong NGO tu lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council etum si lake hala non apata vepin penatum hanseta ka pedolo pata vepin esonalam aku pudang tu nangji laka pedoge lake council tum se pedolo forest arlota alang litum se pedolo alang litum jong si chini ponde eviction pe polo claim klede lake forest area arlo pen ke la phange eviction claim nangji jong si forest village pu jong si declare klede pulotante forest village pu declare to death apike arona ten men declare to death apike lage pedolong yi mene kali pedolong yi la bangke sita la non kedo bom mange forest village takali pulotante alang litum eviction nangji lage jo komunit apan sita melo lapen lason forest area lapen border along le ba evi encroachers tumhan eviction nangji chot kali ke eviction nangji puge nili tum ki puge la sarkari along le along mane ahem phu ka ve adim along le an encroachers atum just se met Bangladesh pen ke wang Bongo senas lapen Bihar senas atum hegoi latunge tribal da kalilo latunge kaung tribal area kan nang dodon longle latum han eviction nangji PGR VGR along le along pen eviction nangji pusi itu pu bom lo latige non ningkan troxy ningkan erkep tasu selo ni tu ningjehan 2015 ningkan masih ni tu 15 tasu selo arkom 14 malom jakkas pen na itu ningjelo la mage nilia mata ningjelo ketok mata pidun bom lo lage alang litum pe polo eviction sete non la joy kilo la non APHLC NGO tu alang litum hala daksi kedam atheman ne liga chinia tenge along liga cherai kang tum ke Agustin Kramsa rokom lama si hala dakman si ke plum kang tum chok pusipu alang litum pe polo la
railway line king an bang cerai lap lo tribal kali tum si cerai lap lo lagai encroacher sai silo la tum han flung nanji pu alang li tum piepot pu pede alang li tum piepot hala utor borbil long damra la VGR along lepen la bongo senas tum han flung et nangi pu alang li tum piepot pu pede alang li tum hala keronier long damra VGR along lepen la Bihar senas tum han flung et nangi pu piepot pu pede alang li tum personnel along le kacho Georgie porgom alang litung long si dulu deh aku cujor tulis polang litung la cujor long le deh apa si aningi teacher bonon lagi ni lipanai bok ya kam ke tanda kali lo lagi misa alam lo lagi hok ya alam lagi kapa cube rata tu man kapa cube lagi ni litung long le tuge jog hana jor long le pin lang ning hok ta ke nam bote nam long lu ke jor abangan ni ke jog hana jor long le lang non amta khot tia na tu ta jor long le ning hok ta jor long le ni lagi aku la tum pan do nangi wang nangi putan ni li lagi pukali aprang si la tum nangi do lo gen alang li tum chiji lo gen de ni li tum non tribal unity ke nangi pu athesi tribal tum an ke dak pe do nang la aprang nang ge wang tang tu pu bang la ta non a ko phi wang tu bom nangi pule ni tum pukali naga tum man ta pulo nang tum aprang si dak ke do lo po nang tum la ke do lo po seta non a piwang tu et nang yipo bang ni tum kroi krek ko lagi ni tum putip lo lagi alang litum anta ben alang litum ta la ta kroi lo la solam ta do tip da anon si wang bom ji pulike pugali ako boro tum wang bom nang nelo pu neli ga prang da pulo dagle ningi chot kalia kokrojar ge do ta neli boro tum man pu lagi athima boro tum Piposi neli pu, alang litum han kang hon posi neli boro tumban wang bom nang nelu pu pu. Kepuson na kang hon atike BTC a area arlo, boro len arlo, boro tumke bang paro amuluk ang bong pen bang thom ke pra pive boro tu. Halada amen si boro len lo, boro len da lilu halada. Alang litum yung si dakar biang long chot kali along ka prik dam tu bom lo polete halatum ka halaga minority che plan tu bom le po adet kivir po halatum ta la si non la boro tum dak nang ikat wala jong si akimita nang kat polete lage hala non BTC ka solai dum ke tek the pot la lage alang litum ka ke tek the hala tum BLT accord la penon api BTR accord pini ke to ke tek polo alang litum ta setahala leason kaprelo alang litum alam lo setan nono mat ke nitum APHLC abinong political party atungan nitum pulo boro tum tribal atum an ke celang pen nang ida ke do an tum ki aki miwang tu pule nitum ki pukali la thuke aki miwang not pule putu aki mia tribal dagwang not pule nitum ki pukali lagi mujhe dak ke do an tum ke Jongsi Bongo Senatum Jongsi dak dolong non second largest population no Bongo Senatum halatum Jongsi dolong pudante itum tribal atum apartment ke dobom atum han dunang ne pu si ligi pu me polage hala Bongo Senatum Bihar Senatum ke tribal kalian atum ke tribal areas nan dudunong li lapen ne ligi pu lake Karbiang long seta Karbia panchot kali lake atema tribal area po sige pu ladak sige dolo tio nilile ka ninje kali lo yo ladak sige dolo paragraph 20 long si pulo tribal area pulo lake eta a tribal area ladak bange Karbiang long pulo lake amen si Karbiang long pulo lahelo lake ala te bolong si dolo Karbiang long non ilitum yung si ilitum Karbiatum sensasate bang pharo muluk ang bong ilitum bang thong ke ra phobak si do non tribal ke do anatum chelang pet seta bang pharo muluk ang bong pen bang fikebra troxy bak si do pusi kado ita ningelo non chini lo bang fikebra troxy pulo tangte bongo sena Bihar sena tum bang wan non ke do bang pharo bong pen halatum bang Pokep raket home le atlu. Halatum si majority. Jong si ilitum bo tribal atum hanjong si kiplung tu pulo tante. Ilitum tribal tum ong imuchot ko body. Ilitum plung tu pulo te halaso tribal dongge
Bongo sena Bihar sena tumlong si chelang dum turang po di election hutta. Lason ki bitang lo. 1992 ningkan ki bitang lo la bongo sena tu. Benar organization pu sila mama. Ilitum Karbi tum hanan bilong mama. Hala bongo sena Bihar sena Boro tribe Naga Kadowe Kuki Reng Ma Kadowe hada konru. Amat ilitum Karbi tum han bilong. Amat 1992 ningkan pen ilitum election ke hai anta hala bongo sena Bihar sena tum kape hai kang tung atum hansi ilitum pe hai bom lo hala tum kape hai kang tung ko pio pa pe hai kang tung lo athema hala tum ke bongo sena Bihar sena tum han flung na gi pupe Karbi atum man ching hon he abidong ke Karbi atum han minority ka penchong isi hala tum claim bom la po si hala tum hansi election pa pe hai bom ti kilo non tayon si itong tribal ke doan na tum han flung nangi pulote hala bongo sena Bihar sena tum no si alang litum jelang nun dupet lepo jelang nun dupet lote hala tum kape hai kang tum MLA MSC MP atum si ako hai tu lepo hala tum hai det lote pilo je plan po Bihar sena bongo sena tum hange flung lela hala tum si majority po council long hala tum si majority po athema council long tanange bongali bihari tum manda papi thu dun thulong et lokente hala tum majority lo te hala tum resolution and po council long Karbiang long po amenta terek nanji putukok po a resolution long ta apran da kaninge tanglo ASDC CPIML kachari hut kaninge tanglo Karbiang long punang ne lake dipu district pusi punangi pukan niye tanglo la tu vivek po anke ko pulo ke plangi ke kache plangi bange Karbiang long po amena ta awe chudet po hogalam lo lake la bange do joyi bange bongo sena Bihar sena tu do joyi la salam bange claim back po la si non itum ka chini na ya bange number 1 lo nilile la tum hanga pe do ta kadilo lake ako yung si nilita neliba ko nani ka manne tung sila hiud tuman wan bare pe do bare council tuman te pipa si doklip lonte alang itum si kami claim nang po government along le la pen forest along le ke dulong le eviction nang pipo eviction se alang itu eviction nang po la pen hala VGR along le along eviction nang po la pen la railway line king la bongo sena tum do tip la tum han eviction nang po pipo eviction se la sini tung pupong lo only tribal tum han mon e pia pot lo la ke thang da gali la ke bongo sena tum a plan la ke tribal tum han pa chi chok pa ye theng nang pu la ke Assam government si ke claim ko pia po si DGP arni si ke wang lo ta la pen la APHLC NGO tum bang NGO che silam det pen la tum DGP han ke tong dam pia pot lo kam ke du NGO pa asosi ke ron ji wo asosi ke ron ji wo kaksi ke ron ji DGP police pia kam lage do lage alang litum kam awele police akam alang litum par la Assam police atum Assam government si kapin chom toy bongo sena Bihar sena tum ar lodo dun si lake bidi budi ke pidun si alang litum la APHLC ka salam lake tribal atum bong pachi chok pa ye thengra Karbi atum han minority pa pedukok nang popat anke hala tribal atum akapreka tribal tum an bongo sena Bihar sena tum long pachi patum dun et nang popat anke election hudlate bongo sena Bihar sena tum aning ke hang ateng man si election pa pe hai long po la pen chu 2021 aning kanta bongo sena Bihar sena tum si ke hai lo ke hal sota BJP ni ka hai gali det ke non talai anke ke claim ke BJP atum hansi arisim ke enlo Bihar sena bongo sena atum phan bongo sena atum lake tuliram rong hang atum phan Omor Singh tiso atum phan sonsor la perhala MSC ke duan tu MLA MP atum phan anta la bongo sena Bihar sena atum si arisim ke enlo alang litum phan la pen non APHLC NGO APHLC itu amenda nanga chong hudu la penanga chong hudu na tu marlo Christian tu Bible long
Ten Commandments along, hukum kep along ta, kacong hu ke henupik la ke arnam kroy krik wata ke tok du. Non ke, James Hansi ta, Bible school ka po ke pasabang, apu ke evangelist tulang, missionary. Lapen hala, Agustin Kramsa ta ilitong teklong luk, ahem long Jesus calls ku si cibitan jadi. Jesus calls a mission munit ke la. Jesus toge call lo ne, Jesus call pulete Jesus Christo ke hang pulo. Jesus Christo tong hang lo ne, bongo sana tong hang lo ne non ke. Naga ceplang so bang ke. An ke non bang ke, hala pitor tisu ta hala ta Bible school pen ke pasa bang pubo. La hala mohon tisu ta Kristiano munit pubo hala ta. Kong rong pi ke reverend tulang lagi. Reverend kong rong pi lagi. Reverend lagi missionary muni, Christian missionary latung ke, Christian latung hansi NC, Christian lapen Karbi tribal latung han kapisung ya kamsi la bongosena atum RSS atum BJP atum ke claim lo, lapen Assam government tu ke lopensi ke rapdun cetorok lah tu ke, aku kitchen lu dah latung bidigi pidun dah latung helo.